Хъун иджы. Кладка тӏэкӏу къутэжауэ. Тыщ тести дгъэпщӏыхьэ згъэщӏа. Алан къапэжу къызжеӏэ. Ахьмэд къызэрыкӏуэм щхьэ къыумыщтаурэ укӏытэри. Камазыр къэувыӏэн си гугъати къэувыӏакъым. Мыхьэр итхъэжакъым, ауэ. Машинэ цӏыкӏу ятхъунщӏам мыбы. Гугъу пэж ӏэджи дэ щымыӏэу. Гугъу пэж. Шофер специально умыщтауэ Хэт Феликс абы фарбэкӏэ моуэ зэсэу. Щӏалэм пэжу чемпиону. Хъуну, хъарзынэ. Узыншэ. Эӏмэ, дыкъокӏуэкӏ хуэмурэ. Мыстэ, муравед. Нагу. А нагу макӏуэ прямой. А мураведми фэӏув. Мураведми фэӏув. Мураведыр и пэкӏыхь гуэрщ, ауэ мор сэ нэгъуэщӏ. Муравед мыгъуэ мыцӏэ сыдабэ. Росомахау. Хьэуэ, ӏэми аращ. Сэ 15 лет хъуауэ сыхуоджэ абы. Сэ абы сыкъыкӏэрыхури бжьын сӏэщӏэлъхьауэ сагъэкъабзэу. Сэ нэщӏыным си фӏэщ хъуркъым. Къакӏуэ баз Росомахам. Къакӏуэ баз. Макарон килограммкӏэ. Мыбы жыхуиӏэ мыстыжьыр. Ауэ машинэм илъ мыстхьэмкӏэ зыпегъэхьэ. Мураведым и семейств, муравед. Хьэуэ, муравед. Эш теуэт. Зы ӏей гуэр нагу ӏуэпщӏэж мыстгуэхьэм къелъу. Бетон къагъэжати, нывэ зытрилъхьурэ къепкӏыу. Яубыдати. Тасманский дьявол жиӏэрэ. Хьэуэ, хьэуэ, Австралия. Тасманский дьявол, Австралия. Росомаха. Африканскэ си гугъэ. Африканскэ. Интернет хэт? Зэрыщӏидзэ пщӏэжыпӏэрэ? Чыкӏэ, чыкӏэ, чыкӏэ щӏедзэ. Пыӏэ хужь цӏыкӏухэр. Дэ мы ӏуэхум къызэрежьэу къэхъужаӏэ къабылэлхэм ищӏ. Ну, аланхэм яфӏэфӏщ мыуэдэ пыӏэхэр, пэжэ? Дыкъыщӏежьар, дэ дыкъыщӏежьар зы гъуджэрэ зы сэ хэдгъэбэгэнурати къыдэхъулӏащ пока. Аткӏэ. Иджы сыт хэдгъэбэгэну? Кӏуа Тхьэм зигъэкӏэ. Шалбоур хэдгъэбэгэнщ. Жертвэ щыӏэм. Жертвэ щыӏэм, бы щӏалэ гуэрым запэу оскорбление къиутӏыпщ. Словар мыст. Дыздэкӏуэм и цӏэр сыт, Алани? Псалъэхэм хуэсакъ абы. Дыздэкӏуэм и цӏэр сыт? Уей, псынэпс къабзэ къыщӏэжу моуэ щтэ къэвыжу. Хьэуэ, картэм зэрытетра сызытепсэлъыхьыр. Пу. Щымыӏэу умыгупсысэ. Бакъ мэбакъ сыщӏым уэ зыгуэр. Джэбэжь гуэл жыхуиӏэра дыздэкӏуэр. Си гуапэ. Пэжэ, Алан? Однозначно. Кто здесь? Алан, чё, давай. Нтӏэ дэлъхьэм ямэ санделька занщӏэу. Цӏыну тшхыну щыжаӏэ, Алан. Цӏыну тшхыну щыжаӏэ. Салам алейкум. Сщӏэнут си къуэ, усфӏэгуэныхьщ уэ. Алан егъэлъагъуэ дызэрелъыр. Дакъикъэ тӏощӏ щхьэуэ дыкъокӏуэ. Шукӏашэр. Дэ сыхьэт хъуауэ псы цӏыкӏуу форсировать ещӏ. Дальнобойно. Гъуэмылэ куэду къыздэпщта? Портфелыр хьэлъэ мо. Ӏэджи дэлъкъым абы. Дневник. Дневник дэлъ. Туризмымкӏэ два пхуэзгъэувынуамэ. Гуэлъхьэ, гуэлъхьэ, Бахъуэм лъагъуэр зыдэсар. Умылъагъужу дыкӏуа. Къущхьэхъу шейхэр гъэгъауэ дыкъэсам мы дыду. Джабэ нэӏур зыгъэнэхуу щӏэщ. Сыхьэт хъуа дыкъокӏуэ, жи дыкъэсам. Япэ итам нэзэгъэн мы связь зыдимыӏэ ди рацэ къута къимыубыдрэ апхуэдэ гуэр. Сыхьэтрэ ныкъуэрэ хъуауэ дыкъокӏуэ. Егъэзыхыпӏэм дыкъэсащ. Кӏэ гъуэгум тӏэкӏу нэхъ тынш мэхъу. Темп хуэм цӏыкӏурэ дыкъызэрыкӏуэ. Ди жейм дыкъэушыжурэ зыдгъэпсэхурэ. Алан жыпӏэн уиӏэ зыгуэр? Схъуэнэнут, уэлэхьи схъуэнэнут, хьэлэчу. Схуейкъым. Къалъысра псоми, ящӏэркъым. Тхьэм и шыкуркӏэ рацэри къэлэжьэжащ. Согуфӏэ зо нобэ дыдэмысу дыкъызэрыдэкӏам щхьэкӏэ. Сыхьэтитӏ хъуауэ дыкъыздэкӏуэм Нивэ тетщ. Мыбы нэс машинэкӏэ дгъэкӏуэфынут. Дыду. Етӏуанэ гъуэгу Алыхьым жиӏэм. Апхуэдэу тщӏэн. Ди гъусэхэр нэсауэ къаӏуэхуа рацэмкӏэ. Гъэмахуэри щӏымахуэри псори щызэхыхьэжам де. Алани къокӏуэ. Гуилъхьурэ. Сыхьэтитӏрэ ныкъуэрэ. Уэсым дыкъэса. Уэс лъакъуэкӏэ тхъурэ дыкӏуэну ажэ. Мис си босоножкэхэр уэсымрэ зэтехуэну си фӏэщ мыхъу. Зэупщӏэн. Нэгъуэщӏ щӏэпщтам. Сыхьэт ещанэ. Эс модэ мо уанэ уэду телъыр. Джабэ зэхуакум де. Абдей дынэсыжу дыщхьэдэхыу щытмэ, дыкъэса Тхьэм жиӏэм. Купаться очень холодно. Да, не советуйте. И затянуло там еще более-менее. Ну, вниз легче, чем сюда. Однозначно. Так, ну счастливо вам. Всего доброго. Нтӏэ, сыкъеплъыхмэ солъагъу. Цӏыхуэт тесыжэпкӏэ. Вот этому парню, который поднимается, скажите, чтобы он поторопился. Хорошо. А то мы полдня уже идем. Сыхьэтищрэ ныкъуэрэ. Пшэ тӏэкӏухэр щхьэщихуамэ, зыкӏэ дахэу мокӏэ укъэплъэнут, еуэ. Джабэ защӏэу, къурш защӏэу. Мыра Джабэжь гуэл жыхуиӏэр. Зымыцӏыхухэм зэвгъэцӏыху. Алыхьэ зыхэс мы сыхьэт хъуауэ дожьэри. Дыгъэзрэгъэу. Мыбдеж дэмыкӏыу дэс хъунтэм, жиӏэм. Мыкӏи тӏэкӏу къызыкъуиха. Иджыри зыгуэр фи гъусатэӏэ фэ? Хэт? Ну, по нему видно, что он горный житель, я, вы равнины жители. Мы через улицу живем, да. Завис. Тӏалъхъуэрыгъуэ цӏыкӏу къэт. Сыхьэтищкӏэ дэкӏуеящ, сыхьэтитӏкӏэ дыкъехыжащ, зы сыхьэт хуэдэ абдеж зыщытӏэжьащ. Сыхьэтыр блы хъуа. Жэщ къыттемыхъуэу зыгуэру дыдэкӏыжам арат мы псыхъуэм. Дэплъыт ибгами. Мыдей мыдей зы инышхуэ хэлъщ, мыбыкӏэ нэхъ ет. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хуэмыбзурэ, Анзор, хуэмыбзурэ. Ага. Все.